Ki kainga mamata mai malo pe sakato kataki. E ke tuma o pe ia te talanoa ki te uhinga mo te mauhinga o te lea a Uvea nei. Whakatahi lewa i te aho ai ni pe mo Pasilio Tuauli mai te kolo ko utufua. E au whakapapatu Pasilio Tuauli ki si o maori te pompungi. Whakataki i te aho nei. I whaka, malo kasoa. Si tau whakapea te potu ngā ue. Pea mo tō koto whuki maori mo tā koto kataki. E ke kau Pasilio Tuauli ki a tangata hiva mo mau o Uvea nei mo ke pulipuli whoki ki he tahi. Pea kua mahino atu i te kuputaki o te whelongo i a taua i te aho ai ni. Te lea a Uvea nei ke tā ofi e tona uhinga mo tona mauhinga ki te taiake ke muri mai. Pasilio Tuauli ko tea i a tau mau ki te whaahinga palalaui o te lea whakawhenua tātou i te temi ai ni. Kasoa e au tari atu pē ki te potu ai au. Koto e lahi whoki te rato ngarangaro i au. Ko te mauri a tātou pēma tātou rea e te mea ni, kei nofo pē te rea i a tātou i te maa. Ka ki toko tau tei tupu rewa, ko te tupu pē whoki ae, kua marohi pē whoki te ako i o te rea whakawhara ni he ni, pēa mō i rea, kua na tau ako. Pēa kua hange whoki lai palarau tātou, pē e mo ki kupu whakawhara ni e tau mai ai, ko taku amanaki pē ai, ka more poko he potu i a e kowi. Amanaki ko te lea tātou e mātou a mātou ke mātou tāwhipe ki te lea tātou e tonu pēr ki mātou toi a koi whoki ki te uwhanau mātou mokupuna. E mahino ki au Pasilio ko koutou whuki ko he taitangata hiva pe e mau, e mautu uma o pē ki a koutou ke koutou whauwhuki a koutou uhiva, o whekumi a pē ki a whaahinga taataanga palalau, whaka Uvea, whaka awhea, tō tonu whuki o te lea whaka Uvea. Ke whakakato e mai pē Pasilio. Kasoa ko te kupu ai a mo tau whihui, mo rau i lui pē au tari tonu anai ki ai, e ko au, ki taku ako hiva, au kumi ai pē te u kupu ai au i lui whakalerei, ko te kupu o tātou lea. Ke mahino ki te hai, pe ko a konga e au hiwa i e au tahi ae, au whakapapau ki a konga furi na tō maru i te taurea, nā au whaihara i he temi. Whakamalo atu Pasilio ko ni e tā TALANOA ki te uki hiwa e whara ke whauwhuki, e ke mālama, whara i te lakanga ai ni, ke to e vāwai mai pē, ia he uki i tātaanga palalau o hau hiwa. Mai te utemi kuhiri o kaku mai ki te lakanga ai ni? Ko te uki tāanga palalau, taku ki hiwara ko te whai ki te isai, ne mari i ala taku ki hiwai. Peko tāla te uhinga o te ki hiwa ia, isai. I te whakaonga te kupu ia ko te isai, e hange he whakakakano, mo he lahi o tokita awha e nofu mokita. Ki a ia ae ne hanga ke te hiwa. Au whia kore atu pe mua Pasilio Tuauli te mo i te mia ni, na e whara pe ke hiwa mai, i hei ki hiwa ne whara ke whauwhau. Ia, koe ni ko te ki hiwa rewa ni nā waka tā whito, pe ko i te whinamatua, i a mareta. Silu saanga o si tangata, ko si whawhine tona whaanga, hau koe kau whakanaana, te marimari o loi mata. Urunga mai ki tō manawa, i ki longo ai ki te tata. O tōku mafu i tona ofa, ki a te koe he tōku whaanga. Salu tama o te aho nei, ko sianga ke kererei. He koe na pē si teki, taki mua o te marama nei. Mari e Pasilio Tuauli. I te uhinga ai Pasilio e ke tamai, pe kua ke kui i te temi ai ni. Ko te upule ake ke manatu ki ai, ke tā uwhiwhuki a te uhinga tonu o te lea whaka Uvea, ki a tatu uwhanau mo a tatu umokopuna. Ko te potu ai a Kasoa e au mahaki pē ke ai ka ko mokopuna mo ka whanau ka mara le whoki pē te tau te manatu a te kui i te mea ni
Kau longope ki tana to uparalau e he kupu pe au tawhiti mea au whakatonu te kupu ai more tonu e tonu ke te kupu ko tana hanga tonu ai i ke pararau ki te mea ai pe mai. Ko taka whahinga whakahina hino pe ai kau whakamuna ki ana tau e whai ako ke whenafu i ana tau kau i e la te tangata wharareke pane ma tai tangata pe ko kimi i kimi seo tangata ai au longope ki tana au manatui te mā te miako, pende ko te tamapoto sia. Ko ia mo o whakakolo aki o te whakatahi Pasilio Tuauli, ko te aha o whaahinga mahino ki te kupusinga lea aini e to oina, whenei ko ngoto. Ia. Ko taka mahino kasoa, au whakamahino atu pe te konga ai au marama ki ai, hange la ko he waka ne ke aruai. Pea ke puna mauri pe koe, kua mou, more mafuri, kai mou. Ko te ui kua hoe, ko te ui aia, kua ngata te waka, ko te pea, pe fuki pea mou ai. Ne mou, ne ngata ne mou. I haku whekumi toko tahi Pasilio e to oina fuki e te kupu aini ko ngoto, ki he fuai akau, e ui ko te fuai akau kua ngoto, pe e ko he sino i tangata, ko te tongo i tangata. Ko le poto le vai a kasoa au whakasilo atu, au hara takutari, mora marama ki le wakia ki te wahina le vai. Ko te kupu pe atahi au ilo i au ki te ngoto, ko te waka kua mohu e kua ngoto kua whonu. Ko te ale wahau tukumuri Pasilio Tuauli ki te aluanga o te whelongo i a taua. Kasoa, ura ki pe au whakamu. Tōrere ki a koutou i takotou ngāue, te malolo, urua ki pea ia, ki koutou malolo, mo whia whai ki te whakatatau furi, ki te hai furi. Pata ko mahuinga ia takotou ngāue, pea ko te whai tutonu ia takotou ngāue, e honga nani ko ngā ia, e na whamusi matua ai whakawhawhae, e lelei ki takotou ngāue, pea ki tā ki a tātou furi, ka more iloi. Ko se atu le wakainga ia te aluanga o he wawai manatu, mai te tamai aini, pe e kui ko Pasilio Tuauli mai te koloko utufua, o uhinga pa mo te mauhinga o te lea whakawhenua tātou, e mo tau taine pa mo o whātu.